Jan kacalok den kiro. Tahu nyo. Kecek mak den, kalau dak talompek den dak gadang den. Ni jauah lah. Oh, sampai sijak kini. Dak sampai ka baca. Siko aia gadang dak anyuik den lah. Siko, ih, aia gadang. Rancai subek kini. Amuah. Awak lah kanyagak ndak iyo lah. Tengok banjir iyo. Nyo urang nyo. Iyo rasaki. Lai dak. Lai dak. Anu nan jauah. Kecek tengok cirik urang nyo ni. Ha, kan lai bisa den tu. Boh den siko. Kini ah, siko dakek caliaknyo. Cur lah den tes lu. Eh, lai bisa den kiro ah. Lai bisa den lompek. Kasih-kasih lah mak den sudah jak kacik. Kadang iko banda, dak lah katalok den. Tapi lah bisa den langkai bae ah. Cek sio-sio mak den manyusun jak kacik. Pakok kacik se antaro kek. Pokek. Tungguan gadang ah. Ang kacik. Gadang gabang kacik katiang ah. Ni konang ah. Gadang lai tinggi. Pandai nyo ka den. Babuah. Ang bilang kang pandai ka den lah. Den tu pandai ka antaro ngah. Danggi den buah lah. Dek cuaca hari dingin ya, mangrucuk ang. Paruik den sakik ang kek. Den cirik dah. Dah. Nak cirik ang. Ko lah. Cik nak bisa lo kalau naik tu tadi. Cik nak cirik anyuik tadi. Terus lah idak lah. Dia pekalek. Susah dah ni. Lamak lah siko. Lantai lah den sek lu. Panek den. Sikian tu dari ma-ma lai. Nah, pai baranang-ranang ni siko ni. Rakik-rakik. Buek rakik ikan pisang. Dia anyuik-anyuik di ateh tu lah. Sero. Itu ya, sampai pui waktu tu. Nak dikelok kan, usin. Yang ni. Lai tibonyo ko. Buang pantang diarok lah. Antu se awak sorang ni siko. Eh, si buang kenderi pantang diarok kan. Pantang diarok kan, urang baduo ah. Ko lah den buek ha. Jauah no iko den bawa ha. Bali 30 tang. Cik pai baranang-ranang inyo ka. Lah den bawa iko dari rumah. Cik ambek rakik. Susah den nak magagai. Ko tibo nan karajonyo sakuliliang ko caliak lah ko dak. Patai lagi. Caliak lah ko dak. Tibo ko nan karajon. Oleh sibuang samangka tu. Cak, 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 cak. Tu taruih nan pandai. Iko iyo. Hoi, Jang, wah. Kau lari, Jang. Jang. Ya. Dia alo boliang, wah. Baa kau lari, dah? Yo, dia, ambo lari lu, ang. Tu dia takajut den, Jang. Ang. Tapi den ado cirik, ah. Sasak atau juang. Takajuiknyo nampak uda dak di kalua. Lah ilang padih paruik den nyo. Eh, kalasuah ang. Kabih darah den ang sirok. Sudah kok mangalang coy kajadian tu nampak den. Sasak cirik kiro. Cirik ini. Tu anak ipak bae kapalo iko nampak dang. Ih, kuah. Iyo, sasak cirik situ lo lari urang ni nah. Eh, cek si Bong ni bisa mareh dang. Dia pamareh lo nang. Eh, takajuik abih lah duit dia nang. Ah, nang kayo iyo tu lah. Cirik ni malu dia dah, dak di kalua. Dia nak cirik dia ngah. Eh, cirik, cirik, siang nang kaget dang. Takajuik, takajuik. Cirik dia nak takajuik lo dia dah nampak dah larai. Dah mangado ka? Sana, sana. Dia nak ambo nak ang je si Bong anyuk-anyuk sakuah beko. Mangado? Anyuk ya. Iyo gadang ni dang. Musim paujan ring ni banyak banjir di mana-mana. Jak tadi dah lega. Tadi-tadi jam ni lah kuyuk, ah, basah saluar ring duo dah. Ah, ni iyo, tadi je, tadi di siko manuang lah, dan caliak gadang lah, sanang hati dia. Iyo, basah pi dah main aia. Kana sakacik lu dia nah. Nah, doyang nah. Ah, kena lah, nak. Dia bisa lah bayang dia tu nah. Bawa bayang? Kan tunggu lu. Tu dah bikin lah lu. Ah, okey lah, salah. Sibuang dak ado tibo dah. Mau lah nyo dah. Dah, karajo dak. Tu ngah ka sibuang? Bo lah inyo siko kaniak, nampak irang, kadang irang lah. Yo tak? Kau tabayang nang kecik-kecik ngak lu. Tabayang nang. Hai. Ngak ya? Tu jaga desa deh. Tak tahu lah. Tapi dah sering mambayang. Dia mambayang. Rakik nah. Iyo tu. Rakik ya? Yo, buek rakik wak lah. Ah, tunggu dah sebentar deh. Deh. Buek rakik, ambo rakik deh. Ada deh. Deh. Capek ang nah. Saling parang parayong ah. Iko parayong lah. Bantuak eh. Cak anyuiknyo gadang lah. Jadi kapak-kapak kawah dak. Naik balik lah cik lai. Tu lo kena bikin. Ha, bye-bye tarompa. Ha, lah tibo lah. Ah, lah. Lah, rakik tu lah. Guriang maco tu nyo. Tak ado rakik guriang maco lah, lah kecek ang lah. Tapi rakik je dah. Guriang maco nyo ado nyo. Susah mangecek ang, susah. Kalian ang, kaldu den rusak nyo, kaldu den, kaldu ayam, kaldu itik, kaldu kambiang, kaldu jawi. Barakik-rakik jo batang pisang, dak goreng rakik nyo sudah bali jangan lah. Tapi rakik tu. Eh, ondeh ni. Sangkek awak kecik dulu dak tabayang nang. Rakik pisang. Eh, baa mangecek ka ang ah. Dak rakik pisang nah. Ha. Mambuek biduik-biduik pakai rakik-rakik, rakik-rakik tu tabayang, rakik-rakik. Jo batang pisang, barakik-rakik jo batang pisang, dak rakik pisang lah. Oh, rakik batang pisang tu. Yo. Kiro ko rakik iko dah deh nya. Alah, tabalik guriang maco den. Dak rakik iko dah. Kok rakik iko ko baa lo namo dah. Dak iko doh. Bukak ya. Ancak lah tulisan yang. Ado tulisan ang. Oh, cak-cak dah, tapi dak rakik tu doh. Iyo, tu baa mangecek ka ang lai. Kopi lah ado bawa kopi. Oh, kopi tadi, kopi lah, kopi tadi lah. Tu lah barisi banyak isi lah mah. Kopi tadi lah. Tadi. Ah, ngeri lah, coba lagi. Dak. Dak coba lagi, mirek lah dari tu dulu. Yo beko lah. Iyo, kali dah. Nyo, ciko caro. Mak lo. Lah lamak ciknyo. Ai, renyah dan gurihnyo. Nah, ado lo alamat Adang Balai Dama Guguak. Ado lo mapiak lai. Cak lo merek ang, renyah dan gurih. Urang awak ngadang. Iyo, Balai Dama Guguak ah, Kabupaten Solok. Mapiak ado lo nan. Mak tu ah. Celek, kicak. Hah? Bakicak. Engko lo. Cubo con sudah tu lo. Con sudah dang lo. Usaha rakik maco. Dak kayo rakik di tu ah. Rakik, rakik maco. Udang, kacang. Linda. RT. Balai Dama Guguak. Urang awak dah. Iyo, mak so. Sa. Panjang dah makan dah. Dia itu makannya. Ya, ada enggak, mak. Mak lah. Cabuik lah. Hah? Cabuik. Langsung kurang. Kurang yang, yang kayak. Amak lain kayak. Eh, enggak mak mau ya. Enggak. Enggak. Ini makan dah. Abih lah. Di balai Rio sajo, si buang ndak jibu. Tu dia mbak minun. Beko. Yo, paturut si buang dulu lah. Iyo lah, Dang. Iyo, caliaknyo ampek karajo lai. Bisuak sa iko-iko lai. Ah, iyo lah, Dang. Iyo. Oh, kampuang lagi tu, ambo tu dah duo. Langsung tak saya tu duo. Mamak. Iyo. Ambil dulu. Habis dah. Habis karak, ah. Ai, lincah. Tempat dia mana? Dak sangajo kan golok aden dia dah. Kan nyok kini aia dek kancang tu, den caliak je ka bawah rancak nyok yang. Sok apa? Parayo den ada. Itu bantu parayo. Beko pek sibuang, mintak bali pek sibuang. Ah. Dah, dah boleh, kecek. Den, rumah nyawek, den cek sibuang. Mana nak? Yo. Tempat dah nak. Capek leh, lai. Tanang lah, terompa mau ibung tu. Nunggu balik dah, dah. Asai dak ambok lah. Dak, empat. Ciriak ang ni bahasa cerita. Pandai lah ciriak ang takajuik den nah. Takuik ciriak den dah. Malum yo kalua. Malum yo. Ado preman inyo. Ado preman inyo. Takuik yo den. Lockdown, lockdown. Di rumah aja inyo. Agiah masker. Agiah masker, pulang dong. Ini jangan keluar, ya. Ini jangan keluar, yo. Yo, dah. Dia pai magiahkan anjiang cek lo ngah. Tu baca sampai sibuang. Dulu dah sibuang lo. Den lo. Barang anjiang nan takabek sare dah lo. Dah dak makan nyo lah, tu nyo bakabek sai. Kanai pek den ngah, kanai rega jaek dak tu. Iyo, nah, nah, terompang aku ndak sibuang den lo lah. Ya. Deh. Ah. Deh. Ah. Rasa nah. Sampai siko saya. Ayo iko ya. Lah. Bye bye, Kenderi. Aduh, parah ini. Aneh, aneh, aneh. Cukup aneh, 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 sudah. Ini lah, pailah. Lari jam, lari jam. Marah pula kanai. Iko, ada dua dah. Dah, dah. Jua, wok, beli. Assalamualaikum. Ciek. Ciek. Yo. Baa, Ciek? Yo. Dari sekolah, Ciek Pincau. Ayo. Eh, aman. Hei, capek dah tajibak ni. Carito inyo. Minyak nyuk deh. Pandai lompek paga, eh, lompek paga, lompek banda. Gadang ni cak mak den. Itu bentuk gadang. Pandai lompek, lompek banda cak mak den. Laweh nagari Guguak. Ni nah. Ah, ni tu baik. Eh, ma tu baik? Ni nah. Ni kayu aro. Ni Nah, sinan awak. Ko ladang deh. Ini ladang, ladang, ini ladang. Ladang urang. Iko, ih, lah, ka den kecek kanakan ciek deh. Ko lah den gadeng, sado den gadeng. Ditunjuak Nisa mangecek. Ni nah, ni nah, tu den punyo. Ni lah gadeng. Ah, kalau kawan den, nak bacarito ni. Jaguang lah sudah den tanam. Bonceh alah lah. Ado kacik alah lah. Ah, ka den tanam eh. Apolagi bawang. Rancang lah tanah ari ka puaso ni. Ai, pas puaso nyo panen awak kan. Sadang elok nah, aku lah batokak dengan urang. Ini dari pun dah cari je ladang awak sek. Hei! Manuang surang, kai. Eh, panjang umua, ya. Dia mudah-mudahan namo bodiang itu. Itu lah, ini hilang akal lah. Tarimo, wah, yalah lah. Kamarin dia dah. Tenang, deh. Eh, kanai dari ma, kanai dari? Iyo, jinyo den pai deh. Di ma nyo? Nyo gi ka Nanjiang. Baa dak bao nyo nyak? Dok lu dah lu jinyo ka den deh. Lai nyak nyo sia? Lai. Ah, yo sadang elok bana. Tu lah. Ado nah carito kini nah. Ado. Den panek den mamikia ka den tanam di ladang wah. Yo, ado den, ngalo panek. Ah, tu kok ado boliang kan dapek bacarito kan itu pangana den tadi. Itu cocok nah tu. Ah, yo. Itu bana. Adik, siko duit lah. Rokok lah ado dak? Ah, rokok. Ya. Aduh. Ah, kok satang tu dipadihin. Cak lah niat eh. Kok ado kanai kan cocok nah lah dak? Iyolah. Batigo ado solusi dinyo. Iyo. Den patang lah den tanam lah, bonceh lah den tanam lah. Jaguang lah den tanam lah. Tu. Lado apo lagi? Bawang lah apo lagi. Kini ko den mamikia urang ka pulang puaso lai. Pulang puaso? Ya. Dakek pulang puaso deh, diituang jarak bulannyo tu 3 bulan lai pas puaso. Kalau kacang tanah ko baa? Kacang tanah? Ya. Tak main. Apo ko tak main? Cak. Iyo, nan ubi leh. Ubi, ubi jala. Ubi jala. Oh, iyo dak? Ado bulan puaso urang untuak kolak. Oh, iyo, untuak kolak. Eh, santiang lah, ha. Yo, itulah guno kawan. Basalam tu lah lo. Yo, nang, salam baliak. Iyo. Tabuik lah mas lo lah. Ayo. Dak salam lah lo dak. Yo, manggok lah. Dak manggok lah. Den kini ko sanang-sanang ati den lah. Cuman den panek den ko dek mamikia nan ka den tanam ko, itu se ciek. Man tuang tibo si boliang. Yo, kalau ubi jala, dah modal dak gadang. Iyo dak? Cucuk-cucuk ni. Tampang murah lah cari ya. Tampang murah lah cari ya. Pokok dak gadang, modal dak gadang. Iyo. Dah tokak. Di ma ado urang panen, sinan ado tampang. Iyo. Baitulah urang Guguak dak? Iyo. Saliang mambantu. Iyo, ha? Kalau apo dak? Iyo, pi lai kalau soal bantu. Kan itu. Kok masalah tampang ko dak paralu babali. Tampang. Tampang ubi, nan tampang ubi. Tapi apo awak mintak-mintak? Ah, itulah urang Guguak. Iyo. Murah hati. Murah hati. Ah. Di gotong royong tu samo lah. Dak talok kami gotong royong, siko suik dah baupahan kami mui tu. Ah, kok diupahan tu diupahan. Gotong royong sataruih. Sagalo salaweh iko ladang lah. Yo, dah lah capek tibo suik nah. Ah. Nah, muih udah tu den agak ragu, den agak cari urang agak pos suik. Atau bajapuk sehari, pamo sadang lalok baliang lah. Den rangguk se sakali tu ah. Oh, jadi ah, pai karajo lai dah. Barang lah. Kok den kecek-kecek dari kini ko dak cewek dah. Den lacok bana kanai. Apolagi keneri tu ah. Eh, ndak bisa. Ya, cek. Eh, samo ni cek, cek tu. Iyo lah, cek, eh, tu. Tapi cek eh, kanai ya. Nan cek eh ko ba, asal dia mangarati. Iyo, kok den kanai-kanai, kok manganai-kanai dia. Nah. Tu lah patuk-patuk tu den kanai-kanai. Anu tu kito caro lah, kalau den manyarayo, bajapuk tu ka rumah, langsung tu den bawo, sai. Jadi, jadi. Kalau bajapuk tu, tak sayo dah. Dak ubi lai. Dah, dah lah, dah, ya. Awak sayo lah. Dah bangun. Jauah dah, dah. Ayah. Ini apa ni, Bang? Mana lah? Tak, bentar ni. Wah, ado bawa-bawa. Tu ni. Banyak palo Honda, ngek. Palo awak dah, sawak dah. Honda sawak. Pinjam tanah kau lai. Oh, aduh. Lalu alas sayang. Dari Honda kau, Ray. Ni, tadi, Pak. Jadi unda deh dah. Lo palirin nya. Iya, lo. Cuk lo. Di situ lo, Mak, cek. Mau dah ni, den tu den ni. Kenyak. Kenyak. Tu den kenyak, wah kenyak dah. Baca ro dah. Dia mau itu je lah. Lah yang kali ni lah. Langkah den dah. Ni dia magak-gak inyo. Eh, ko dah. Cap mau lah, cap mau. Cap mau. Tidak ada nan jadi kita. Tu nyo. Ko dapek awak anak ka di ko yo bajati. Iyo. Lah duo tu urang dek den nelpon urang tu dah. Sasek den. Lah, ado tu urang deh. Lah duo tu urang dek den mambali pulsa tu. Abih. Manelpon urang lah. Kayo tu dah. Kayo. Dan urang dak yo dapek-dapek dah. Langsung. Murah saruanyo. Ha. Badukun. Tolong ingat jodohku. Cinta jodoh dukun bertindak, eh. Cuba, cuba. Hah? Cuba, cuba. Tai apa? Tai ni, Bah. Tai. Berenang. Itu tadi di banda tadi. Apa tai berenang di tai? Banda kacik nyo. Tai dah. Hai, Ken. Cuba dia rakik-rakik kan. Di sini tu buek kau ya, doh. Ya. Aduh. Ya, aku dah mambu dah. Mambu-mambu nah lah. Tai bukacik dah kenal lah. Aduh, tungkang balik. Aduh, hah? Aduh, salto, salto lakang dah. Salto lakang. Iya. Ngolik dia. Ya. Nanti. Makan. Lah kan lagi. Itu dia dan tadi nah. Tai bukacik jauh dah lamo apa dah. Yo dah, yo lah sepakan lu dak pandai dah. Yo, ya. Yalah. Ya. Nah, di mana kau jauh, eh? Nah, jauh. Banyak sebenarnya, nan, tapi nan tai bukacik nan agak, nan kinang-kinang lah. Di jawi rancak sado nan namanya tau. Ado bukacik eh, bugando eh. Nan sinawa. Pinang sinawa, rumah pohon tau. Ya, ayangnya eh. Nan di mana tau? Ni di mana kah? Beko cari sinan lah, beko lah sinan lah. Lalu dak? Yo, pai jalan nak kilo. Lah. Ilah jalan lah. Lah. Tambah bana. Ya. Ha. Bawah sudah dah. Ah, nak marato nak ni. Entah, ni bawah. Ya, aman ya. Ya, kecil dunia awak ni, dah paja nah. Ini umur kerang nah. Ya. Jan, jan. Dah, dah. Dah, dah. Dah, terus lah. Tiga lah. Tiga lah. Enggak. Ada. Iko pandai main ya. Pandai juga ni. Pandai juga awak. Orang nak apa dah pandai? Hah? Pandai, pandai kan? Dah pandai sikit, Pak. Tapi kalau ada yang tidak bisa lah. Mana lu dalam pandai? Ada juga tu, juga tu dia ni lah. Dua. Dia lah kena enam benda dah. Dah pandai menang. Mana ni? Mana?